Inuiattut ullorsiornitsinni, tassa ullortunermi TV-kkut raatiukkullu toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallartipparput. Katuamiit ulloqeqqaanngilaarlugu toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni Hans Lyngip inersuaani pisut malinnaaffigissavagut, soorunami aamma tamatuma kingorna ilanngutassiaqartarlutalu pulaartoqartarumaarpugut. Hansina, pisussat Katuami maani qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa kulturikkut nersornaasiinerit taakkua pissapput, kiisalu aamma erinarsoqatigiit nipikkut marlunnik erinnanik atuissapput, kiisalu aamma nipilersoqatigiinnik appittoqartussaalluni. Qilaatersortartut aamma Uummannaminngaanneersut qilaatersortussaapput, kiisalu aamma taakkua pinnginneranni qullermi ikitsisoqarumaarpoq. Ullumikkut sila Nuummi seqinnarissuaq ullaatungaa pisarneq malillugu ungasiani isiginnaarpakka inuppassuit assuffallutik Nuutoqqap tungaanut ingerlaartut. Soorlu ippassaq siallersimanngitsoq. Taamaappoq, ja. Tassa raatiumi naalaartunut oqaluttuarilaarsinnaavarput Hans Lyngip inersuani inuit katersuusinnaasut 100 sinneqqusaanngillat, tassa maleruaqqusannguaq malillugit. Kisianni inoqarluarpoq aamma maanga isaasut assuffattupilussuupput ilaa. Ja, taamaappoq, tunutsinniittoq aamma takusinnaavasi. Tassa oqaluttuarisinnaavarput suli piffissaqartilluta, soorlu oqaatigigipput maanngaanniit aallakaatitsineq nuuttussanngorutsigu ilaatigut qullermik ikitsisoqassooq, tassa ikitsisussaavoq Tukummeqqaavigaq. Tassa aamma Uummannarmiuaqqat qilaatersortussaassapput. Taamaappoq. Suu. Kiisalu aamma nipilersortunik appittoqartarumaarluni. Taakkulu aamma saniatigut erinarsoqatigiit nipikkut appittarumaarput. Taamaappoq. Tassa taamaasilluta oqaatigisinnaanngorparput maanngaanniit aallakaatitsineq maani inersuarmi aaqqissuisunut nuupparput. Siullermillu takusaqarfigeqqaassavarput Tukumminnguaq qaavigaq qullermi ikitsisoq. Isiginnaarluarisi, naalaarluarisilu. Takusassavara, soraluara taanna ikitsiartoqqullugu Qaanaaminngaanniit erniartorsimasoq. Tassa nukarlerpaat ikitsisittarakkit taava massakkut naartua ikitsissaaq. Tassa ikinnerani ukua oqaluttuarilaassavakka atortui una kitaamiutut nalikkagummi taasarpaat, uagut Qaanaarmiutut erngaat qulleq. Taava una taqqissuut soorlu Paamiuni katersortarfiup atia. Taava iperarineqartarsimapput issuatsiaat imaat Masarsummiinngitsut, nassaarniassagaluarussi, panertumiittut issuatsiaat issortaqaratillu siorartaqanngitsut panersarluarlugit. Taava tassa siuligut, ja, ikeqiaqqamihinnaq. Ja, qujan. Taava namut imihinnaraanneqatit. Ujarlertuartuugamik, pissaqanngikkaangamik, ukallit anaai panerserluarlugit atortarsimavaat, aammalu atorneqarsinnaapput, misilinnikuuakka ukallit anaai, imaattut, aqissit anaai. Tassa sunaluunniit taamanikkut atortorineqarsinnaasoq nunatta pia atortorineqartarsimavoq. Tassa qulliit ukkusissanik qulliliortarsimapput kisianni tassa allanik aamma pisiassaqalermat soorlu kanngussat, allallu savimernit imatut ilulillugit sanasarsimavaat qanga. Tassa ujaasisuartuugami atortussanik pitsaanernik soorlu uagut taamaattugut. Tassa meeraallunga qulleq ikumasoq takusarsimavara Kangerlussuarmi aanama aanakkukka najugaqarami Qaanaap Kangerlussuaani. Taavalu aamma uagut nammineq hanivaraangatta tassa piniariaraangatta, meeraalluta ilaqutariiulluta qulleq sillimmatitut nassartarsimavarput. Tassa petroleumsiniarsinnaanera ingeriataassagutta, sillimmatissatut. Taava inersimasunngorlunga ilinniartinneqarpunga ikinnissaanut uuma ikitsisup aanaqqianit inalliamit. Taamaalillunga tassa piviusorsiortumik ikippara ilisimasat piviusut tunngavigalugit. Kitaani tassa anorliulaarpoq sumi pinerpoq, ajunngilaq ima maalissavara. Kitaani aamma Paamiuni assersuutigalugu ikittarsimavara utoqqaat illuanni soorlu aamma katersortarfimmi tassanilu utoqqaat taamanikkut 2013-imut allaat inuusut oqaluttuuttarpaannga nammineerlutik meeraallutik qulleq ikumasoq takusarsimallugu, Paamiuni eqqaanilu. Taava Tasiilami aamma utoqqaq ikitseqatiginikuuara nammineq meeraalluni eqqaamasalik qulliup ikumasarsimaneranik. Aamma Maniitsumi tassa imaappoq 1940-mi petroleum maanga nunatsinnut peqqaarmat tamatuma tungaanut tassa una qulleq atorneqarsimavoq nunatsinni, iganermut uunartorujussuuvoq aana 6, 3, 1. Taava iganermut Ianermut qaammaqqutitut kiassaatitullu tassa atorneqarsimagut nunatsinni. Tassa 1940 petroleoqaleraluartoq, soorlu oqaluttuunneqartartunga Paamiuni, ilaatigut Paamiuni allanilu. Sillimmatitut nassartuarneqartarsimavoq qulleq. Tassa imaaliallaannarluni soorlu petroleum pissarsiarisinnaanngikkaanni una sillimmatigalugu. Tassami atortussat nunatsinneereerput, puisit assigiinngitsut, orsui, aarrit, qilalukkat, saarulliit tinngui, iqalussuit tinngui, taavalu timaaniikkaanni tuttut umimmaallu, tuttut tunnui. Tassa nunarput ikummatissanik ulikkaarpoq pisariaannarnik. Taamaattumik tassa sillimmatitut nassarneqartarsimavoq. Atagu puigugaqarsimanerlunga takulaarallarlara. Ajornaqaaq atortorissaarnera. Ja, taava tassa taamaalilluni aamma qujavunga aamma isiginnaartitsinermi ilinniarfimmi isiginnaartitsisunngornianik ilinniartitsisinnaasarsimagama taamaalilluni ilisimannilluartut qulliup ikinnissaanut, taamaalillutik siarualaarniassammata. Tassa oqarsinnaavunga taakkua isiginnaartitsisunngorlaat tamarmik piginnaanerulerpaat qullermik ikitsineq aallaqqaataaninngaanniit iginniliorlutik, iperassarsiorlutik, nammineq qulleqarput. Tassa qanoq ilillugu suliarinissaa ilikkarpaat taakkua inuit ikittunnguugaluarlutik, tassa neriuutigeqaara tassa siunissami suli amerlanerit ilinniarusullutik, tassami noqqaasassasut tassunga, immaqa atuarfimminnut imaluunniit ilinniarfimminnut. Tassa taamaalillutik ilisimasat siarualertorniassammata nunatta tassami nammineerluni nunatta piginik qanoq ililluni igasoqarsinnaanersoq qaammaqquteqarluni kiassartoqarlunilu avataaninngaanniit taakku tikitsitinngikkaluarluni. Taava immaqa sivitsorpallaannginnerani tassa, sivitsuutinnginnerani, taamanikkut tassa qaammartartoqannginnami aamma tassa illu takorloorsinnaavarput unannguaq kisimi ikumasitsillugu manna immaqa taartoq taamaattumik tammaasaqaraangamik tassa una aamma qaammartartutut atortarsimavaat samunga taartumut qaammaqqutitut ujaasigaangamik. Tassa taamaalillunga ullorsiornissinni, tamatta ullorsiornitsinni pilluaritsi. Qujanaq. Uunga tamaat soqutiginagu soorlu illit kisimiittutit. Soorlu nunarsuup oqarfigigaatsit. Allamut saassinnaavutit ilajortut qaangerlugit. Qimmagit qungujugit illit assanneqarputit. Niviarsiarannguaq illit. Qimmagit qungujugit illit assanneqarputit. Nukappiarannguaq illit. Qimmagit qungujugit illit assanneqarputit. Niviarsiarannguaq illit. Qimmagit qungujugit illit assanneqarputit. Nukappiarannguaq illit. Tusarnaartut, isiginnaartut, qaaqqusat maanilu inimi najuuttusi tamassi. Akunnermi tulliuttumi pisussamut tamassi tikilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Paninnguaq Steenholdtimik ateqarpunga aqutsisuussaangalu. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisup Peter Olsenip kulturikkut suliniuteqarluarsimasunut nersornaasiinissaanut tukummeqqaavigaq qullermik ikitsilluni ammaavoq. Qujanarlu qullermik ikitsininnut. Aammalu qilaatersortunut Uummannameersunut qujanaq nuanneqaasi. Siullermik ilisimatitsissutigissavara toqqaannartumik maani inimi nutserisoqaratta. Nersornaasiineq kalaallisut ingerlanneqassammat. Taamaattumik siutequtit tusarnaarutit atorlugit danskisut malinnaanissamut periarfissaqarpoq. Kære alle sammen, velkommen til den næste times arrangement. Rigtig glædelig nationaldag til jer alle sammen. Mit navn er Paninnguaq Steenholdt, og jeg skal være overstyrer. Jeg har en praktisk oplysning til jer. Arrangementet, den skal holdes på grønlandsk, så derfor har vi simultantolke til stede under hele arrangementet. Høretelefonerne kan I finde ved indgangen. Programmimut uteqqeriarutta erinarsoqatigiit nipi peqatigalugit inuiattut Erinarsuuterput nuna asiilasooq atussavarput Jonathan Petersenimit taalliarineqarlunilu erinniarineqartoq. Tamatta pissanngigisatsinnut tikeriarutta ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Peter Olsen nersornaasiissaaq. Ja, qujanarujussuaq. Assaa nuanneq, nuannerluinnaqqissaarpoq, ingasapput ingasangajappoq. Siullermik taamaattumik qutsiveeqqaalaarusuppakka, siullermik qullermi ikitsisorput Tukummeq Qaavigaq, assorsuaq nuannerpoq. Minnerunngitsumillu aamma Uummannarmiut aamma qilaatersortut erinarsortullu naggataatigullu erinarsoqatigiit Nipi aamma qujanarujorujussuaq, assorsuaq nuannerpoq, pissatsiallannarpoq, nukittuallannarpoq, pisuunnguallannarporlu anersaakkut. Neriuppunga aamma ilissi uattullu aamma misigisimassasusi. Asasakka nunaqqatikka, raatiukkut tusarnaartut, TV-kkut isiginnaartartut, qaaqqusat minnerunngitsumillu asasavut nersornaaserneqartussat. Namminersorlutik Oqartussat kulturilerisunut nersornaasiuttagaanut aamma kajumissaatitut nersornaasiuttakkap tunniunnissaanut maani Katuami naalakkersuisut sinnerlugit tikilluaqquassi. Siullermik inuiattut ullorsiornitsinni tamassi qamannga pisumik pilluangaaritsi. Neriuppunga tamassi ullorsiorluarumaartusi. Ukioq manna kajumissaatitut nersornaammut kulturilerisunullu nersornaammut tunngatillugu naalakkersuisut nersornaaserneqartussanik toqqaaniarnerminni eqqumiitsuliortunik piorsarsimassutsikkullu suliaqartunik oqaloqateqarsimapput. Tassunga tunngatillugu eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu IPI eqqumiitsuliortullu suleqatigiiffiat Kimik pitsaasumik pissarsinartumillu oqaloqatigiissimanitsinnut qujaffigerusuppakka. Oqaloqatigiinnerit taakku tunuliaqutaraluit ukioq manna kulturikkut nersornaat inummut ataatsimut kiisalu eqqumiitsuliortunut, imaluunniit eqqumiitsulianut kulturimullu tunngasunik saqqummiuttakkamut tunniussinissamik toqqaasoqarpoq. Taakkualu kalaallit nipilersornerannik eqqumiitsulianillu kulturikkullu tunngasunik immikkut suliaqarsimapput. Naalakkersuisut ukioq manna aamma kajumissaammik tunniussiniarlutik aalajangersimapput. Siullermillu tassa taanna kajumissaat siulliullugu taanna tunniutissavarput. Naalakkersuisut naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissutaanni oqaatigineqarpoq suiaassuseq, upperisaq, kinaassuseq, oqaatsit allatulluunniit tunngavigalugit immikkoortitsisarnerit akiorneqassasut. Inuiaqatigiinni kikkut tamaasa atorfissaqartippagut inuiaqatigiinni innuttaasut tamarmik imminut ataqeqatigiillutik inuullutik. Ilaatigut tamakku pingaartitat tunngavigalugit kajumissaat inuusuttunnguamut inuit pisinnaatitaaffiinut tunngasunik pingaartitsineranik malunnaatilimmut tunniunniarlugu naalakkersuisut aalajangersimavugut. Ukioq manna kajumissaasarneqartussaq Nuummi 27. november 2001-imi inunngorsimavoq. Suiaassuseqatiminoortut tunut, tamanoortunut, suiaassuserisamisut misiginngitsunut peqatigiiffimmut LBGT Greenlandimut siulittaasuuvoq. Suiaassusermut atoqatigiinnermullu sammivinnut tunngasunik assigiimmik pisinnaatitaaffeqarnissaasa siuarsarnerannut tunngasunik suliaqarnerup saniatigut nunap nunat inoqqaajusa pisinnaatitaaffiinut tunngasunik oqalugiartarpoq. Saqqummiilluni taakkulu pisinnaatitaaffiinut, qanoruna. Saqqummiilluni oqalugiartarnerit saniatigut oqaatigineqassaaq kajumissaaserneqarniarneqartup nunap inoqqaajunut taakkulu pisinnaatitaaffiinut inuusuttut nittartakkatigut naapiffiitigut ilisimasat siaruarternerusarmagit. Maluginiarneqarportaaq nunarsuaq tamakkerlugu atuakkiamik saqqummersitsisooqataasimasoq atuakkami tassani inuusuit nunap inoqqaavineersut allat 14 ilagalugit. Inuiaqatigiinni unamminartut pillugit aammalu nukittorsaataasinnaasunik siunnersuutinik allaaserinnissimallutik. Ilanngussami ilanngussaminnik pingaartitarisimavaa paquminartut paquminerunnarsarnissaat. Kalaallit Nunaanni inuusuttuuneq qanoq ajornartigisinnaanera allaaserisimallugu taannalu atuakkap ungaluanik aamma suliaqarsimattuusimalluni. Tamatumalu saniatigut ukioq 2019-imi inuusuit Arctic Leaders Summitsimi ataatsimeersuarnermi peqataasimavoq, tassanilu oqalugiartuunermini pingaartitaasa ilagisimavaat ilinniartitaanermi inuiaqatigiinnilu inuit inoqqaavisa ilisimasaat annertunerusumik pingaartinneqarnerulernissaat. Ukiukikkaluaqaluni suliamini pingaarutilinni taakkunani ilaatigut inuit suiaassutsikkut aammalu atoqateqarnikkut kajumissutsiminni immikkoortinneqaratik allatulli pisinnaatitaaffeqarnissaat aammattaaq nunap inoqqaavisa inuunerannut atugassarititaasut pillugit aammalu tarnikkut peqqinnerulernissaannik suliniutiminni maluginiagassaalersimalluni. Inuit pisinnaatitaaffii tamanut atuuttussaapput aamma upperisinnaasariaqarparput namminersussaqarnissinnaasitaanerput pillugu. Minnerunngitsumik ilisarnaatigilersimasaata ilagaat alutornartumik atilersoriaaseqarlunilu pikeriaaseqartuunini. Tassa imaappoq eqqumiitsuliortorpalaartumik imminut qalipallunilu pikeriaaseqartuunini. 2021-mi kajumissaammik tunniussisinnaagama nuannaarutigaara, tassalu pineqartoq tassaavoq Seqininnguaq Lynge Poulsen. Seqininnguaq Lynge Poulsen ilaquttatillu pilluangaaritsi. Tassa taamaalillunga matumuuna uppernarsaat aningaasartaalu ilinnut tunniuppakka. Seqininnguaq Lynge Poulsen, pilluarit, maannakkut periarfissaqarputit oqaaseqalaarnissinnut, takanna. Mikilaarami. Imaattoq qallunaatut oqalussaanga. Ja, jeg vil gerne sige tusind tak til alle sammen. Hele min familie for at altid støtte mig, og alle mine venner. Jeg har en sindslidelse. Jeg har bipolar lidelse. Min hverdag er utrolig hård. Men alligevel så har det ikke stoppet mig fra at gøre de ting, jeg virkelig elsker. Og det er at elske min befolkning og hjælpe min befolkning. Og jeg vil bare gerne sige, at lige meget hvor hårdt I har det, jeg forstår jer, men jeg ved også godt, vi skal nok klare det alle sammen. Pissangasipilorujussuarmik neriuppunga isumakkeerfigisinnaassagasinga. Ja, ajunngilaq, torrak. Aap, tassa Seqininnguaq Lynge Poulsen ilaquttatillu tamassi pilluaritsi. Aap, ingerlaqqippunga. Kulturilerisunut nersornaammut tunngatillugu oqaatigineqarsinnaavoq uummaarissupilorujussuarmik assigiinngiiaartupilorujussuarmillu nipilersoriaaseqaratta. Nunatsinnilumi kulturiukkut pilersitsiortornitsinni nipilersorneq initoorujussuuvoq. Nipilersorneq inummaarisitsisarpoq, nuannaalersitsisoqarpoq, sorpassuartigut misigissutsinut aamma attuisarluni. Eqqumiitsuliorneq piorsarsimassutsitsinnut aamma piorsarsimassutsimut tunngasunik inuunitsinni pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma nunatsinni kajumissutsiminnik sulisut nunatsinnut inuiaqatigiinnullu ataatsimut isigalugit ukiut ingerlaneranni nersortarialimmik suliaqangaatsiarsimapput. Taamaaliornikkut piorsarsimassutsimut annertoorujussuarmik assigiinngiartorujussuarmillu pilersitseqataasimallutik. Matumuuna eqqumiitsuliornermut piorsarsimassutsimullu tunngasunik kajumissutsiminnik suliaqartut ingerlatsitseqqiisarnerat tunngavigalugu kingulissatsinnut pigilersimavagut. Taamaalillutillu nunatsinni eqqumiitsuliornerit piorsarsimassutsimullu oqaluttuassartaa takutinneqarlunilu aamma uppernarsarneqarpoq. Nersornaaserneqartussaq, tassa nersornaaserneqartussap aappaa, tassa taalliortuullunilu erinniortuuvoq, Qasigiannguani 21. januar 1957-imi inunngorsimalluni. Ukioq 1974-imi taalliorlunilu erinniorneq aallartissimavaa. Nipilersoqatigiinni ullorissakkunni, tassa ukioq 1984-imi pilersinneqarsimasumi siuttuuvoq. 1980-ikkunnilu kassitsinik pingasunik ullorissat tassa saqqummersitsisimapput. Ukiumi 1995-imi Nuuteeraq saqqummersitaat siunissamut tassa sølvimik ulunnassutigisimallugit. Erinnat taallallu ilaatigut makkununnga ilaatigut aamma tunngasuullutik, tassa asanninnermut, misigissutsinut, kammagiinnermut, siunissamut, nunamut, avatangiisitsinnullu kusanaqisumut asannissutsimut tunngasuullutik, erinarsuutit nuannersut qiimasullu. Tassa kalaallit inooriaasitsinnut piorsarsimassutsitsinnullu aamma tunngasuullutik. Erinarsuusiai politikkimut tunngasuunatik inummulli avatangiisitsinnullu tunngasuullutik. Nammineq nipilersoqatimi saniatigut nipilersoqatigiinnut, tassa Marinakkunnut, tassa Marinamut, nipilersortartumut Hans Langiugaluamuttaaq aamma sunniuteqangaatsiarsimavoq. Marinakkut 1990-ikkut aallartilaartut tusaamaneqalersippai, tassa uku ilaatigut atorlugit asanninneq, upernallarmat, atuakkat aammalu ulussakkut kunissavagit. Taakkulu nersorniarneqartumit taalliarineqarlutillu erinniarineqarsimapput. Taamaattumik imaluunniit taamaammat oqaatigineqarsinnaavoq kalaallit nipilersoriaasiannut tusarnaartartunullu nuannaarutaangaartunik nipilersortartunik erinarsortartunik aamma pilersitseqataasuusimalluni. 2015-imi Qaasuitsup Kommunianit nersornaatisivoq inunnut immikkut pisuni iliuuseqarsimasunut imaluunniit najukkani inuiaqatigiinnut assigiinngitsutigut soqutigisanik aalajangersaanikkut sunniuteqarnikkulluunniit siuarsarnermut soqutigisalinnut tunniunneqartartumik. Taakku saniatigut aamma Qasigiannguanit aallartitatut Qaasuitsup Kommunerisimasaata avinneqarnissaanut atatillugu kommunip ilisarnaataanut qanoq, atissaanullu toqqaaniarnermi innersuussisunut aamma suleqatigiinnut aamma peqataanikuusimalluni. Taanna nipilersoqatigiit ullorissat ilagalugit aammalu Malu Reimer aapparalugu erinarsortarnermini nipilersornerup silarsuaani suli akuulluartuuvoq. Tamatumalu saniatigut ukioq 2005-imi Qasigiannguani ullorissat junior nipilersortartunut inuusunnernut pilersinneqarpoq. Taakkulu nipilersuusiaannut immikkuullarissumik ilinniartinneqarsimallutik. Taanna suli pinerni assigiinngitsuni persuarsiornernilu nipilersoriaqqusaallunilu aamma qaaqqusaasarpoq. Nersorniarneqartussap aappaa tassa allaaserisanik atuagassiaavoq 1991-imi aallartissimalluni. Saqqummersinneqartartoq atuagassiaavoq oqaatsit marluk atorlugit Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliorneq piorsarsimassuserlu sammillugit peqatigiiffik aqqutigalugu saqqummersinneqartartoq. Atuagassiaq tassatuaavoq eqqumiitsuliorneriinnarmik piorsarsimassutsimillu suliaqartuinnarnik sammisaqarfiusoq. Tamatumanilu pingaartinneqartutut inissisimavoq. Kalaallit Nunaannut nunanullu avannarlernut allanut allaatigisanik paasissutissanillu eqqumiitsuliorneq piorsarsimassuserlu pillugit ingerlatseqqittuusartuulluni. Iloqqoreqqusat naapertorlugit kinaluunniit assinik allaaserisanik taallianik oqaluttuatoqqanik paasissutissanillu nalinginnaasunik innuttaasunut soqutiginarsinnaasunik ilanngussaqarsinnaasoq, aamma ilanngussaqarsinnaasarput. Taamaalilluni Atuagassiap atuartartut nuannaarutigeqisaannik eqqumiitsulianik piorsarsimassutsikkullu oqaluttuarisaanermut nammineq paasinninnerput atorlugu saqqummiussisinnaalerpugut. Aamma paasitinneqarpunga Atuagassiaq nunarsuarmi asseqanngitsuusoq. Atuagassiap Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliornerup piorsarsimassutsillu oqaluttuarisaaneranik piviuartitsisuusimavoq. Saqqummiuttagaalu ilusilersuutinik kusanarluinnartunik pitsaasunillu imaqartarsimalluni. Atuagassiaq nammineq kajumissutsimik suliaqartut ingerlataraat ukiorlu manna ukiunik 30-liilluni. Atuagassiamik suliaqartartut ilaat ullumikkut ilagaagut. Ilaat allani najugaqarput ilaallu qimagutereersimallutik. Atuagassiaq taassuminngalu nammineq kajumissutsiminnik suliaqartartut nersugassarujussuupput. Nunatsinni eqqumiitsuliornermut piorsarsimassutsikkullu suliaqarnermut tunngasunik ilisimasanik ingerlaavartunik saqqummersitsisarnerat pissutigalugu. Atuagassiaq nunatsinni eqqumiitsuliorneq piorsarsimassuserlu pillugit suliamut tunngasunik aalajangiisartut isornartorsiussallugit tunuarsimaartanngilaq. Tamanna qutsatigaarput. Tassami taamaalilluta eqqumiitsuliortortatta ineriartornissaanut pitsaanerusumik sinaakkusiornissamik aamma tunngavilersoqataalluinnaqqissaartarmata. Tamanna pillugu matumuuna nuannaarutigaara 2021-mut Kulturryk Norsornaat ukununnga avittussanngorlugu saqqummiussinnaagakku. Tassalu siullermik Mads Grønvold. Tusassat. Maasi maannarsinnaavutit. Taavalu aamma Atuagassiaq Neriusaaq. Tassa Naalakkersuisut sinnerlugit, tassa sulinissigut ataatsimoortissinnaagatsigit qujaffigerusuppassi. Tassa siullermik Mads Grønvold, kalaallit nipilersugassiaanik annertuumik suliaqarsimanerit qujassutigingaarpara, ilaquttatillu pilluangaaritsi, matumuna uppernarsaat aamma aningaasartaa aamma ilaajumaarput, ilinnut tunniuppakka. Aappaattut tassa Atuagassiaq Neriusaaq, tassa kalaallit eqqumiitsuliaannik saqqummersitsisarsimanissinnut qujanaq, aammalu tamassi aamma ilaquttasilu aamma pilluaqqurusuppakka, matumuuna uppernarsaat aamma aningaasartaa aamma ilaajumaarput, ilissinnut tunniuppakka. Siullermik Mads Grønvold pilluarit, maannakkut periarfissaqarputit oqaaseqalaarnissannut, takanna. Siullermik qujanaq namminersornerullutik oqartussanut naalakkersuisunut. Qujanarujussuaq. Taamatut isigisinnaasimagassinga. Kisianni isumaqarpunga pissusissamisoortoq. Naameernianngilara taanna. Qujavunga, qujanaq. Tassa immiussiartoqqaarama 1983-imi. Taamanikkut immiussiliinnartunga immiussinissamik itigartitaasimavunga. Qanoq pisimanerami sakkortugisimagaminnga. Soorlu aamma nalunngereeripput taalliama ilaat raatiukkut atoqqusaajunnaarnikuuvoq. Tamanna uniffigerusunnagu taalliortarnera nikisissimavara. Tassalu asanninneq appariartulerlunilu qullariartortartoq malugisinnaagakku. Asanninneq nakkariartornerani aaqqissornissaa suliarillaqqittuuara. Eqqarsaatigisarakku taallanngortarlugu erinniorlugu. Ullumimut tikillugu taanna immiussisarfinni anissitaassutiginikuunngilara. Eqqarsaatigeqaara anaanannguara utoqqanngortoq. Qatanngutikka nipilersoqatigisimasakka, nipilersoqatinnguakkalu eqqaallugit qamuuna qujanarujussuaq. Minnerunngitsumik raatiukkut nittarsaasilluartorisimasara Stine Skifte. Qujanaq ikinngutaalluarnerni. Taamaallunga qujavunga, qujanaq, qujanarujussuaq. Kulturikkut nersornaaserneqartoq Neriusaaq pilluaritsi. Neriusaaq sinnerlugu Nivi Christensen oqaaseqassaaq, takanna. Inuit 350 ikorfartorfigalugit maani nikorfavugut. Ukiut ingerlanerani inuppassuit peqataasarsimasut atii tununni takusinnaavasi. Arlallit maani isersimapput. Vi står her på skuldrene af 350 mennesker. Bag ved mig kan I se en oversigt over alle de mennesker, som har været involveret igennem årene. De kommer til at køre løbende. Akissarsitinneqarneq una ilissinnoortuuvoq. Maaniittut maaniinngitsullu. Den her pris er til jer, både jer, der er her, og alle dem, der ikke er her i dag. Akissarsitsineq ukiut 30 sinnerlugit nammineq kajumissutsikkut sulisarsimanermik nersorinninneruvoq. Eqqumiitsuliorneq kulturilu pillugit atuagassiaq eqqumiitsuliortunit kulturilerisunillu pilersinneqarsimavoq. Neriusaamut peqataasarsimasorpassuit sinnerlugit inuppassuit ukiorpassuarni. Suliaqartarsimanerannik nersorinninnermut Naalakkersuisut qutsavigerusuppagut. Neriusaaq atuagassiaavoq. Nammineq kajumissutsikkut suleqatigiilluni suliarineqartartoq. Immaqa silarsuarmi eqqumiitsuliorneq kulturilu pillugit atuagassiani nammineq kajumissutsikkut ingerlanneqartartuni pisoqarnerpaajuvoq. Neriusaaq arlaleriarluni artorsartarsimavoq. Nammineq kajumissutsikkut suleqataarusuttut amigaatigineqartarmata. Maannamulli ukiut 30 sinnerlugit atajuarsinnarpoq. Atuagassiami eqqumiitsuliorneq kulturilu assigiinngitsorpassuarnik nipeqartunik sammiveqartunillu allaaserineqartarput. Neriusaaq akissarsitsinneqarluni taamatut nersorneqarneranut qujanaq. Det her er en anerkendelse af over 30 års frivilligt arbejde. Et blad om kunst og kultur, initieret af kunsten og kulturen selv. På vegne af hver og en vil jeg sige en rigtig stor tak til Naalakkersuisut for at anerkende det store arbejde, som så mange mennesker over så mange år har gjort. Neriusaaq er et demokratisk og frivilligt blad. Måske verdens ældste udgivelse om kunst og kultur, kun drevet af frivillige kræfter. Neriusaaq har mange gange hængt i en tynd tråd, manglen på frivillige kræfter, men har nu stået i over 30 år. Det er et magasin med rigtig mange forskellige stemmer og vinkler på kunsten og kulturen. Tak fordi I med denne pris anerkender alle de år og alle de menneskers arbejde. Qujanarujussuaq. Maannakkullu nipilersoqatigiit Ullorissat erinnanik marlunnik atuissapput, takanna. Pattanngiaq qaminngaanngami aaqqilaariarlugu. Isummagullu qalippallugit. Qilammittut ullorissat qiteqatigalugit. Tamanut aallararsinnaallusi. Eqqarsaatigakkit illit tasasaara. Manna aallareersimasutit. Sapinngikkaluaruma angalasinnaallunga. Qulinni qaammarsarusuttunga. Ukiumi taaqisumi ittusi. Isummagullu qalippallugit. Qilammittut ullorissat qiteqatigalugit. Tamanut aallararsinnaallusi. Eqqarsaatigakkit illit tasasaara. Manna aallareersimasutit. Sapinngikkaluaruma angalasinnaallunga. Qulinni qaammarsarusuttunga. Qulinni qaammarsarusuttunga. Najummatsigaarpiusut. Siunnerfigissallutit. Utoqqanngulersimagaanni atuukkat amerlasaqaat. Paatsoqqunaanngitsutummi pakatsisitaaqunata. Maaniippunga asavakki kiserliungaaqalunga. Isummakkut pakkuttarakkit takorluuinnarninni. Utoqqanngulersimagaanni atuukkat amerlasaqaat. Paatsoqqunaanngitsutummi pakatsisitaaqunata. Maaniippunga asavakki kiserliungaaqalunga. Isummakkut pakkuttarakkit takorluuinnarninni. Takorluuinnarninni. Nipilersoqatigiit qujanaq. Nersornaasiineq naggaserlugu erinarsoqatigiit nipi peqatigalugit. Erinarsoqatigeeqqissaagut, tamatumuuna inuiattut erinarsuutitta aappaat nunarput utoqqarsuanngoravit atussallutigu. Henrik Lundimit taalliarineqartoq, Jonathan Petersenimillu erinniarineqartoq. Tusarnaartunut, isiginnaartunut, qaaqqusanut, inersuarmilu najuuttunut qujanaq. Qaaqqusanut ikinngutit inaanni ilassinnittoqassaaq, ulloq naalluarisiuk. Tassa taamaalilluta Namminersorlutik Oqartussanit aaqqissuunneqartoq maani Hans Lyngep inersuaani naammassineqarpoq. Inuppaalussuupput, pisut aamma nuanneqaat, ilaa Hansina. Ilaanni tiguartinneqaat. Suu, nipilersortoqarlunilu taavalu aamma nipikkut erinarsorput, taamaattumik inuppassuit maani nuannattunnguupput. Taava tassa nersornaaserneqarsimasut taakkua tusagaqarfigisartussaagatsigit siullermik ilanngutassiamik takulaassuugut. Tassa Naalakkersuisut kajumissaammik nersornaasigaat inuit pisinnaatitaaffiinik sulissutiginnittuuvoq, soorlu ilaatigut nunat inoqqaavinut tunngasunik oqalugiartarpoq. LGTB Greenlandimilu siulittaasuulluni. Kajumissaaserneqartoq inuusuttuuvoq inuit pisinnaatitaaffiinik sulialik. Tassa Issittoq sinnerlugu sinniisutut sulisoq. For eksempel kan spørge om, "Nå, men er du ikke bange for, at hun vil" Seqininnguaq Lynge Poulsen novembarip ulluisa 27-anni 2001-imi Nuummi inunngorpoq. Naallu Nuummi peroriartoraluarluni imminut qavaakuloorluni ilisaritittarpoq. Illoqatigiimmi iluani Kujataani pissutsit attallugit inooriaaseqarput. Seqinninnguaq inuusuttuuvoq inuit assigiinngissittaarnerannik kiisalu inuusuttut assigiinngissittaarneq tikilluaqqullugu suliniuteqarusuttut attaveqaqatigiiffianni LGBT Greenlandimi aqutsisuusoq. Tassungalu atatillugu ukioq manna aaqqissuussassaq aamma ulapputigileruttorpaa. Seqinninnguup immikkuullarissutigisaasa ilagaat nutsanik qalipaatigissunik misuttaramigit, kiinnamigullu qalipaatigissunik pinnersartarnini. Qalipaatigissunillu pinnersartarnini pillugu inoqatiminit nuannerpallaanngitsunik misigitinneqartarpoq. Taakkuli pingaarnerutinnagit imminut aallaavigaluni nuannarisani atorlugit inuunini ingerlappaa. Tassa maanna Seqinninnguaq takusaqarfigilaareerparput. Kajumissaamik nersornaatissisoq pilluaqquneqaqattaarami soorunalimi ulloq pingaartuummat aaku tununni pilluaqquserrapput. Maanna Pikki Seqinninnguaq takkuteqatigivaa. Taannalu apersussuarput. Siullermik Seqinninnguaq pilluarit. Qujan. Qanoq misiginerpa taamanna kajumissaamik nersornaatissisoq? Tassa nuanneqaaq, pikkunaqaaq, aamma tulluusimaaqaanga ilami uangaannginnaagami tassa tamatta nersornaatippugut. Taamanna kajumissaamik nersornaatissivutit. Aa. Inuusuttunnguuvutit arlaatigut immikkuullarissimassaaq. Ja. Tassa eqqumeeqaaq nitteniinnarni ukioqarluni taamatut imaattoq naalakkersuisuni imaattoq. Naluaraluunniit qanoq oqassanerlunga. Ja. Ima taamanna kajumissaamik nersornaatissinerit. Arlaannik siunissami suliarerusutarnut ikitsiva tassami? Soorunami aappi tassa pilersaaruteqaqaanga sulinissani. Ja. Soorluuna ullut immikkuullarissumik atussagissi. Nereqatigiillusi immaqaluunniit. Ja, tassa imaattoq uagutsinnut kaffillilaassaagut, kammalaatikka ilaqutariillu ilagiilluta. Immaqa guitareqattaalaarluta. Ja. Uu, nuanneruna. Assut. Seqinninnguaq qujanarujussuaq. Ja, qujanaq. Piffissaqarfigigatsigu, ulloq atorluakuttooriuk. Ilissi. Aammaarlutalu pilluakuttoorit. Qujanannguujuk. Ja. Qujan. Tassa taamaalilluta Seqinninnguaq apersoreeratsigu nersornaatissisoq Maasi ikaarsaarfigilaassuarput. Nipilersorneq taalliornerlu inuusuttunnguullunili aallutilerpai. Taakkulu aamma ullumikkut suli tusagaqarfigisarpagut. Atagu Naalakkersuisut piorsarsimassutikkut nersornaasigaat Mads Grønvold takusaqarfigilaariartigu. Mads Grønvold Qasigiannguani 1957-imi inunngorpoq. Ernerai Ulloriaq Grønvold aamma Jens Grønvold. Madsip qitornai ataatartik malillugu ulloq manna nipilersoqataasarput. Mads Grønvoldip 1974-imi nipilersorneq aallutileramiuk ilaatigut Ulussakkut Kunissavagit taalliaralugulu erinniorpaa. Nipilersoqatigiit ullorissat pilersinneqareersorlu kingorna kassettit pingasut saqqummersinneqarput. 1995-imilu CD siunissamut taaguutilik nipilersoqatigiit saqqummersikkamikku Nuuteeraq sølvinnassutigaat. Mads Grønvoldip nersornaaserneqarneranut tunngaviuvoq taalliortuullunilu erinniortuummat. Suliaalu soorlu Marinakkunnit aamma erinarsorneqartarlutik. Mads Grønvoldip nipilersoqatigisartakkani peqatigalugit taalliai erinnialu soorlu Asanninneq, Upernallarmat, Atuakkat aamma Ulussakkut kunissavagit saqqummersitai ulloq manna tikillugu tusarsaajuartarput. Tassa Hans Lyngep inersuani pisoqalaavippoq aamma allat nersornaaserneqartut tusaasinnaavasi. Kisianni maani nersornaaserneqartoq Mads Grønvold nikorfaqatigaara, siullermik pilluarit. Qujanaq. Qanoq misinnarpa taamatut nersornaaserneqartoq? Misigisaq soorunami eqqumiippoq ila. Kisianni isumaqarpunga sungiusimareerpara taamatut. Aamma scenermiuugama imaattoq pissanganaajuk. Tassa Maasi, qujaniuteqarlutit qaqigavit, ilaatigut oqarput 1983-imi immiusseqqusaasimanngittut. Kisianni taanna uniffiginagu. Taallioriaatsit allanngorlugu saqqumineq taanna uniinnarnak pisimagutit. Taallat erinnallut suliarisartakkatit suminngaanniit isumassarsiorfigisarpigit? Tassunga nammineq asanninnera sakkugisimavara tassuuna. Ila asanninneq pisoqartuaannavittuuvoq. Inuit tamarmik asanninneqarput. Isumaqarpunga allaanerussuteqanngitsoq asanninnerput tamat. Qungujukkaangatta tamat qungujuttarpugut. Eqqaamaviuk qassinik taallanik erinnanillu suliaqarsimanerit? 18-inik ukioqarlunga taalliakka kisinnikuuakka 100 sinnersimagakkit. Erinnallu ila taava. Taava kisikkunnaaginnarnikuuvoq. Nipilersorneq aallutileruttorakku soorlu ilaatigut Marinakkut, Hans Langekkut, allarpassuillu. Taakku qanoq eqqarsalersitsippat illit ullumikkut nersornaaserneqarninni? Najorpakka qamuuna. Najorpakka. Ingasammik Hans Langiugaluarmat. Massakkut killiffiit eqqarsaatigalugu nipilersorneq qanoq aallutsigiviuk? Sapinngisara tamaat ingerlavoq, ingerlarsorpoq. Oqarsinnaavunga sapaatip akunneri tamaasa nipilersorpunga. Tassa ernerit ullorissat aamma ulloriaq maaniittussaagaluarpoq, kisianni aamma kinguaariit nikikkiartulernerani nipilersortarput aamma taakkua. Qanormita ilinnut pingaaruteqarpa qitornappit nipilersornermi aallussineranni? Najorpakka nipilersoqatigivakka ullorissat juniorini taasimavagut atuarfimmi sungiusarnikuugakkit. Atuartuunerisa nalaani. Taavalu atuarunnaarmata nipilersoqasiutiinnarnikuullugit. Tassa ernumanngilatit, tassa ullorissat suli ingerlajussaaq. Tassa ernerma kuperlunga erinarsortarpaanga, taanna qimatsivissap iluatinnarkusanartoq. Tassa aajuna nersornaaserneqarneq aajuna. Tamassa. Pilluarillu. Aap. Ulloq. Qujan. Pingaartorsuaq tassa nallerpoq. Qanoq misinnarpa uunga qanillilaarsinnarlutit? Aap, ajunngilaq, uagut aamma pilluaqqorusupparput ima juniorikkunni. Immaqa tulluutilaarsinnaavara. Immaqa takusinnaavara aamma nipilersortartut allat ila soqutigisaraat. Immaqa kulturprisinnannera Mads pilluara ataata. Qujanaq, erninnguaq. Tassa aamma normuni marlunni atuigassi qittappugut ilaalluta. Misigisat qanoq ippa? Uku nutaat tassa juniorikkunni uanga nuannarivagut imaat. Soorunami imaani nipilersorneq peqqilaaraluarpoq kisianni taallat ima unneqqarilaarami ilaa. Inuusuttuugaluartugut misigivugut tulluaralutsigu tassami. Ajunngilaq. Siunissarmi qaninnerusoq eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpisi? CD-liorusoqaagut. Immaqalu aallartinniamisaalereerpoq. Qilanaarnaq. Tassa kulturikkut nersornaaserneqarnera pillugu taamaalilluta apersuilaarpugut, ajunnginniarisi, qujanarlu toqqaannarnermut peqataasinnaagassi. Unnussiorluarisilu. Qujan. Tassa aallakaatitsinerput uagut nangillugu massakkut ilanngutassiamik takusaqartussanngorpugut. Tassa Atuagassiaq Neriusaaq nersornaaserneqartoq ukiut 30 sinnilaarlugit matuma siorna pilersinneqarpoq. Tamanna pillugu atagu takusaqalaariarta. Neriusaaq Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliorneq kulturilu pillugit atuagassiaavoq. Ukiut 30 sinnerlugit matuma siorna pilersinneqarpoq. Atuagassiap ukiumiit ukiumut saqqummertarnera nikerarpoq. Ilaanni ukiumut arfinileriarluni pingasoriarluniluunniit saqqummersinneqarsinnaasarpoq. Atuagassiaq Neriusaaq nammineq piumassutsiminnik sulisunit suliarineqartarpoq. Aallarteqqaarneraniit maannamut inuit assigiinngitsut 350 peqataaffigisimavaat. Tapiissutillu apeqqutaallutik saqqummersinneqartarluni. Tassa maani nikorfaqatigaara Neriusaaq sinnerlugu nersornaammik tigusisoq Nivi Christensen, tamassa pilluaritsilu. Qujanarsuaq, qujanaq. Qanoq ippa nersornaammik taamanna Neriusaaq sinnerlugu tigusilluni kiisalu Neriusaaq nersornaaserneqartoq? Tassa pingaartorujussuuvoq, inuppassuit suliaqarnikuupput Neriusaaq ingerlanerani, ukiut 30 ingerlannikuupput, ukiut 30 sinnerlugit. Inuit 350 sinnerlugit suleqataanikuupput. Tassa taakkua tamaavimmut pingaartorujussuuvoq. Taakku inuit 350 suleqataanikut. Arlaatigut nuna tamakkerlugu peqataasoqartarsimassooq. Ja. Aamma kulturiliortartut tamangajaasa peqataanikuupput. Inuit oqaloqatigiinnikuuakka ullut ingerlanerani, kingulliit ullut ingerlanerani. Taava ilai aappaa aperivara suleqataasimanersoq, taava akivaanga soorunami kikkut tamaasa suleqatigiinnikuupput. Taamaammat inuit kulturiliortartut tamaasa suleqatigiinnikuupput una suliaralugu. Taanna atuagannguaq atagu takulaartigu. Aap, aap. Tassa taanna. Tassa nutaavissoq. Yes, nutaajunerpaaq. Aap. Taava ukiuni 30-ni tassa ingerlareersimavoq. Inuppassuillu eqqaasartut 350 peqataaffigisimavaat. Inuit taakku sooruna tassami taama amerlatigisut? Tassami qallunaatut akiguma imaattoq. Det er kunst- og kulturlivet, der har skrevet. Og det har været, fordi de har haft noget på hjertet. De har ikke følt, at medierne har dækket kunsten og kulturen nok. De har ikke følt, at deres kunst og kultur generelt blev behandlet godt nok. Så derfor har de lagt så mange kræfter i det. Så det har jo været et ønske fra kunsten og kulturen til kunsten og kulturen. Tassa uani Nivip oqaatigivaa allattarsimasut taakku 350 peqataasarnerminni peqqutigikkajukkaat. Tusagassiuutini ilaatigut eqqumiitsuliornerup silarsuaani annertunerusumik itinerusumillu sammineqarneq ajorneri peqqutaallutik namminneq uummammiutik tassuuna annittarsimagaat. Nivi, taava nammineq imaattoqarpusi, qanoq, illoqarpusi. Taava tassami suliffik. Suliffik. Taakku naqiterinermut soorunalimi aamma aningaasartuuteqartarsimassuusi. Taamani saqqummersitsiniaraangassi. Taakku aningaasartuutit namminerlu piumassutsimi sulisuninngaanniit ingerlanneqarluni. Aningaasartuutit taakku suminngaanniit pisarpisi? Naalakkersuisut kulturmidler tassaninngaanniit pisarnikuuvoq. Der er en særlig pulje til tidsskrifter i Grønland, som det plejer at få midler fra. Ja. Tassa Nivip eqqaavaa taakku aningaasat aalajangersimasut ilaatigut immikkoortinneqartartut tamakkununnga saqqummersitsinermut atugassat. Kisianni imaattoq 1990-imi 5000 kronilerlugit akilerneqarput. Taamaammat soorlu qinnuteqarnikuupput alle de små virksomheder Nuummi qinnuteqarnikuullutik. Immaqa 1000 kroner uaninngaanniit, 1000 kroner maaninngaanniit. Taava assammik liimeriarlugit, kopeeriarlugit, universitetip kopimaskiinia atorlugu kopeeriarlugit taamaannikuupput. Taava massakkut imaakkamik naqiterneqartarpoq, qinnuteqartarpugut Naalakkersuisunut, kisianni taamani assammik tamaasa suliarineqarpoq, aamma 5000 kroniliinnarlugu naqiterneqarluni. Assaat suliarujussuusimassooq taamaappat aallaqqaataani. Aamma oqaluttuaq imaappoq. En af de første gange, de lavede det, så kom de til, de havde siddet hele natten og limet, men i stedet for en limstift havde de brugt en læbepomade. Så da de tog det hele og skulle printe det, så faldt det alt sammen ned. Så alle teksterne blev helt ødelagte, så de måtte starte forfra, fordi de havde brugt læbestift. Tassa uani Nivip eqqaasaa saqqummeqqaarmat ingammik ukunani saqqummeqqaarnerani ukiuni siuliini, siullerni. Imatut atortussaqannginneq pissutigalugu limmeq atornagu kisiannili siggunnut tarnut atorlugu nippussortissimavaa. Taava kisianni naqiterniarlugit qaqikkamikkit tamarmik nakkakaasimapput atasinnaannginnamik. Taava Nivi naggataata tungaatigut taamannak nersornaaserneqarnissinni soorunalimi arlaatigut aamma qamani ikittoqarsimassaaq uuma atuagassiap aallutiinnarnissaanut. Assut. Og vi har de sidste år forsøgt at skaffe penge til, at vi kan digitalisere alle bladene, så man kan få dem på hjemmesiden, så alle kan hente dem helt tilbage fra 90'erne, internettikkut. Og det, med den nersornaat, vi har fået i dag, og de penge, der følger med, så kommer vi til at kunne offentliggøre hele den gamle samling, så alle de helt tilbage kommer man til at kunne finde på vores hjemmeside. Taanna aamma pingaartorujussuuvoq. Yes, tassa Nivi uani eqqaasaa naatsumik nassuiarlugu, nutserluguluunniit, ukua tassa ukiut 30 matuma siornali saqqummersut tamaasa internettikkut saqqummertussanngorlugit sulissutigerusuppaat taava tamaavimmik tassani atuarneqarsinnaanerussammata. Nivi, qujanarujussuaq piffissaqarfigigatsigut, pilluaritsilu. Qujanarujussuaq. Ulloq atorluarisiuk. Qujan. Tassa taamannak Naalakkersuisut nersornaasisitsisarnerat 1982-imi aallartippoq. Taassumalu kingorna nersornaaserneqarsimasut inupparujussuupput arlallit, ilaatigut inuiaqatigiinni sunniuteqarluarsimanermikkut nersornaaserneqartut. Kiisalu kajumissaammi nersornaasiineq 2016-imi aallartissimavoq. Atagu kingumut siuliini ukunani ukiuni Naalakkersuisut nersornaasersimasaat takulaariartigit. Taamaalilluta kulturikkut nersornaaserneqarsimasut takusaqarfigilaarpagut. Inuiattut ullorsiornermut atatillugu Katuami maani Hans Lyngep inersuani nersornaasiineq naanialissavarput. Qilanaartuutigalugu oqaatigissavarput inuiattut ullorsiornermi sinerissami illoqarfinni assigiinngitsuni pisut ilanngutassiaralugit Ilulissaniit unnugu arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aallakaatitsisoqalerpat suleqaterput Nathan Kreutzmann saqqummiisoralugu aallakaatitsissammat. Aallakaatitsinerput nuanneraluaannarpoq, ilaa Pikki? Taamaappoq. Kisiannili tassa maanna uagut maanngaanniit aallakaatitsinerput naggasernialissavarput. Kisianni qilanaartuutitut oqaatigisinnaavara raatiukkut nalunaaqutaq ataatsimiit pingasunut toqqaannartumik inuiattut ullorsiornitsinnut atatillugu Paalit Mølgaard aamma Ulrikke Holm tassani aallakaatitsissammata. Taamaalillusi aamma ilissi naalaarnissassinnut periarfissaqarpusi. Naalaarluassamaarisi kiisalu aamma isiginnaarluassamaarisi, ullorlu atorluarisiuk. Yes.